TC Network thusoh veho chibai, thusoh hin sim Mercy Hatneining, amasan thusoh thumakai ho. Kangpokpi Police a pat thutep amu jouva CoTU in National Highway 2 le National Highway 37 a blockade akoi ladoh. Kuki Inpi Manipur in Leilon Vaiphei a security force ho chaloh dan dem, hunam a chaloh nga dia nge. WCKCSO ho makaina a government in Kuki Zo ho gentheina alimsah peh louna chunga toumun kiphinna kipan. Mini Secretariat Complex Tuibong muna International Yoga Day lolhing tah a kimang. ITLF Women Wing hon Leilon a limna to District Hospital lamka a kivekol mi thum vil. ECCI in Widows Day nikho nitna mang ding, meithai jouse pangcheh dinga tem. Pakistan Defence Minister Khawaja Asif in tui hahsat jeh a India chunga gal bol ding sei. US le Iran kihouna in phatlam mano jing.